constitution nating claim ng jipu sikipu. Aron nating claim ng jipu sikipu. Lapen aron nating yung si claim jipu latangte 6 schedule paragraph 20 along. Lapen constitution 244 along 44 244A along anta ilitumpan tribal tu pu apat pu si haladake tok do la si ilitum tribal tu pan si ilitum chesong nang ko athema ilitum jong si chesong sede ilitum apai ta jumbom lo ilitum hanang kapiduk akam dok si klem lo alang litum pulo an ke jerso pe culong bom na an ka ciria tu warabang si kang picek nangi pusi ilitum panonta an ka ciria tu war nage kang pisi ilitum pan sakurita nang pipedet lo lapen ke nang piduk osi ilitum kombole pakta cenamune pai khana ihum da cikim thekhe lapuson opposition nang litang lo Piha? Lapen ason blouse anda ilitum jisuk karbia tu ni pu jisuk anda ilitum cetak tekte jeron tekte un edet lapuan ilitum panang pencong lo ke tekte pukali tek seta ilitum panang pi un edet ason kan lapuan a level ilitum panang nang vitang lo ilitum agno si Samson sing ingti astechudo akumblin alang lipan ilitum anong petenang Samson ingti long live Samson ingti long live do lasi ilitum lalok sigipun non ilitum adet VGR longta dulong lelatum lapen election ngitur donanta bang apat tapen along le apat tapen si election ngitur don kacong hupen si an si halasi niliphan si kes nagipi lai so at kes nagipi lapen labang so ilitum pan statue meke kay lahi hoy ke arlo bidi kang lim do tulang bidi kang lim ke lahelo ilitum pan aprang ben la Assam government tum arlo ben agency tum ilitum ha aning na kapitira kapay chok kapay tengya pan ilitum pan bor ipik lo ilitum chok se teng thede alang litum ke kisung lo at aning ke oil lo nasi non ke ilitum pan aning na kapitira konan ni pa chok nang pusila tum ke thai lapen non ke nang le ilitum ceri nang ji ilitum han kapay chok ji komande bihari bong halia pan ko pini ka peteng tet le jakam si ilitum pan na ka chor tuk non lapen chor tuk bol komande jong si teng tet lo te bang ke teng tet ji ke anon ka prak si teng tet de jimini setan nang ko ji ke karbia tu man si inglo so tu man si nang ko ji lanon Assam government BJP RSS atu makam la si ilitum ceri nangi pini a meeting ke eso na bangke la kapa ceri a pansi ilitum hanglo kado ko beta ninggang sambe si ning hok kado nangi kumat ne jong si ilitum hancu arduk lote ilitum ning tidun de nangi sita in samjin pen lama bagai cetak dun pen minangi ning hok kame la bangke akhema ilitum arona tek besi eklem erinang ni lagi ilitum ke hangke Karbiatum inglong ratatum si $60 lo do chot nangi. Latum amen si voter list along da do chot nangi. Latum si election tur chot long nangi. Latum si contract along chot nangi. Nang litum matata 400 crores 400 nang litum inni dami. Apa kalam lo? 400 crores apoisa desk bench kikim pan matata he ilitum arong tinta desk bench kikim dia jakong ke dola pen ke tek atum arong tinta dola ke 4 crores ange 4 crores ta non ilitum ha akaprek akhe
hey di cia tum hansi pidet komol jeng na hansi pidet ili tungi pudam ke bang awan ni tum hanang pitu buli ili tungi pugali ni tum awan konstitusion pen siksi dol pen ni tum hanang ke pi awan ni tum hanang pe en long tu pusi ili tungi pu anke non ke la BJP atong ke apraha konat ni si ahem pudo la tom han ke ari kokre nang wong don tik tik pola to me thang dalam da ningge hai hello ing longarat akem me ka raya phan ke hai hedat khang jang lo la si non ilitum APHC tum si lage ningge chot ke plan det lo la pen ilitum si ningge pik nang yela la pen ke la voter list ka pechok aronta ilitum claim la National Party itu claim high headed lo claim tek headed lo ilitum election non KASC election high headed tik ke la ke claim abang avelo la pen la non ke high helote la ke hala MOS 2.3 2.9 la pen akahin no close hadak duunan hala anta ilitum ka cek kroy dun cek plan det po yong si non na election yong si BJP atom highlote la si non na election ke aprang apar la si important to pick abang lo la non election so that election lo la ilitum la ke BJP atom hangge pe high nolo ka pe highlote ilitum along recap ka cho jorta ka cho alang litum ka cho jorta BJP atom ka cho jorta ilitum da ka cek rata tum da ka cek kroy dun cek plan det po la po si rat ke doan APHC long chot na pukali BJP long ke do tumta Congress long ke do tumta CPI ML long ke do tumta aka break party long ke do tumta chethan man po labang so long recap pa chojor ke kroy dun di puka che peklang ji pulotan te non ke wang ji ML MSC election along la BJP atomhan perem bek nang ji la hello Loba election along council ateng ben 60 dola ateng ben si claim nang ji la ke claim ke posi ilitum high court long case ta pidet lo la pen high court ta ilitum petition deng dek lo pinili tum arjulong deng tang lo la pen ruini angbong la itu ma council atum reply si pinangi utor cetak nun tunangi pusi lasi ilitum ke haya na tu si kai ta ke dolo pere nang nelo lasi non ke arwe ta ke jangi benelo posi ilitum procession ke dam ka do esa ninging samjin pen ilitum dam nai bodi dam nai ninging samjin pen umam nile harlong nang wardun sita ilitum wardun tu boy nang nelo nang ke wardun je tum do ji meni la ciri nangi la pening nang litum ari deng harlong kai bong ot nang ni la tuke la ilitum benar ansi ot jot nang po lansi nili pinya non ke pansi ningge chot lo kadong Terapa bilo ke ai jai ka thar itu mamai phan itu phan ningkir walam yang han theke pot Sedomani tum arjitha ini tum nona bangke position ke tampo now position ke tampo bangke ini tum human chain program de ini tum ari arbiar eta po jawab on kaisi tum chijeng ko nahi lapu nasi hala placards ke to an kapang rum je phan kumare phan ni arpu ping tum kumala pu deng bo claim sarpot tiso alang isi la alang iyo la benar nalo ke ot krai benar an ke la dak ilong di pangru me hadak la claim sarpo bhale pidenon pangru benon ini tum kaje jengi ke human chain single line isi beji kaje jeng ajeng isi beji ajeng isi beji kallu siapa dakpo la phan pidenon
non ADC sige pula day ning samjin ben le dam non single line ben non Lalu single line lah pen RBR area punca otak lo petang dia tumpah dah otai belok ya. Joy kilo. Lasi la prakas ke doan ke hadap bibir non. La pen hala pu apply kasih saya tumpang ke hala so benar pe. Hala so benar pe pona ko. Sound bang ke. Sound cong lama. Sound cong lama. Aja yang isi berci. Aja yang isi berci. La penalti hari ini dah pasal apa dongeng? Human chain. Telang. Toba bang Rita. Oh bapu. Example. Mari. Example apa kan? Tonali, Alonso Jengka, Alonso Jengka. Example apa kan? Oh laku. Ada laku. Pulau tamu. Kita amji ke non rong parti rong pena si panglopo, rong parti rong belo pena hari ini po, hiji hapo, laku bang tupo ampar ke dak mencari tupo. Toba barita. Salam. Toba barita. Tobar pedita. Alam deh elom sur. Mike. Moi, ici লাইন পাতিব নালাগে আপোনালোকে 5জন 4জন এনেকৈ লাহে যাৰ ঘৰ আছে গুচি যাওক লাইন কৰি যোৱাৰ পাৰ্মিশ্যন নাই আৰু আপোনালোকক মই একদম বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাইছোঁ আপোনালোকে 4জন 5জনকৈ এনেকৈ গুচি যাওক লাইন পাতি যোৱাৰ কোনো পাৰ্মিশ্যন নাই আৰু মোৰ এইটো অনুৰোধ আপোনালোকে 4-5জনকৈ এনেকৈ গোট খাই গুচি যাওক Sir, we are making a human chain and this will be purely peaceful and democratic. We are not going to engage in anything. Our hands will be bonded, sir. Our hands will be bonded. There will be no any other outside instruments. Our hands will be bonded. Please allow us, sir. This is peaceful and democratic. Sir, a single line will avoid traffic congestion, sir. A single line will avoid traffic congestion. Please allow us, sir. Please allow us. So, Joe. Ôi, hàng rồi. Ôi, PSLC lon lên. Lon lên.
labu bang labu nani ho. PSLC long lên. BGP, go back, go back, go back. BGP, go back.
মিঠাই শ্লোগান চেং কোনো